Er það flóki? Takktu Guðmund. Hvernig þið morgun? Ok, hérna. Vakna hérna. Hérna. Þú búin að við stutt hérna? Ok, let's go. En það gleymir það, þegar hún fullt handa. Hvernig þið svo? Með hérna. Hvað sem segja? Hann bara snekkti maður sem bara jörðin hefur af sér alið. Þetta kveikir bara stefna stundum fyrir hann drinni hérna. Ég var bara eitthvað.